lɛib ur yelli. Yal yiwen ɣef wacu i yettru. Neqqar win yerbeḥ yufa-t, idrimen yebna imuqan, axxam am temdint tafat, nusem. Acu a Nna Sekkura? Yella kra ujdid? Ulac a mmi. Ur ttqelliq ara. Iyya ad nadi anda nniḍen. Ncallah. Azul a Dda Deḥman. Ala ɛeslama-k a Salma mmi. Wellah ar ɛeqleɣ ad k-id-afeɣ dagi. Ha sani tebɣiḍ ad ruḥeɣ a Dda Deḥman? Wellah ar ṭṭreɣ ṣṣbeḥ-agi qḍiɣ-d cwiṭ, uɣaleɣ-d. A wellah ma ẓriɣ ula yiwen. Ah, d acu ara txedmeḍ di taddart? Ur ttbeddiṛ ara la lewqat-ik d wigad-nni. Qqim akka i telliḍ a mmi, ccɣel d lecɣal-ik. I taddart, yella kra n wejdid neɣ ulac? Acu yellan deg ujdid deg taddart, d akken i tt-teǧǧiḍ i tella. Efk-asen rrwaḥ d tuɣalin deg ubrid, diminu, lkarṭa, lehdur ɣef medden, tamurt ǧǧan-tt tḍaɛ. Ur ten-ttɛanad ara a mmi, qqim akka i telliḍ i telhiḍ. Nniɣ-ak waqila mi mekci tuɛreḍ ciṭuḥ yid-sen deg ṭṭabla a Dda Deḥman, neɣ xaṭi? Ah, la dadda-k Deḥman a mmi yexḍa i tigad-agi. Efk-as tayessawt n lmal, lexla, axxam. Ha-t-an wagi d dadda-k Deḥman. Ah, k-iɛin Rebbi, k-iɛin Rebbi a Dda Deḥman. Kan ma kkreɣ ad ruḥeɣ, yeǧǧa-yi lmal-nni. Ay yessen abrid, tixer-as ad iruḥ weḥd-s. Ala, lmal yeḥwaǧ imawlan. Akka, ǧǧiɣ-ak lehna a mmi. Akka, Dda Deḥman, fi laman. Ha, tettɛummuḍ, ha, tufiḍ iman-im. Ha, yerrez deg wul-im. Iyya akka, rwaḥ, iyya, iyya. Ɛum, ɛum. Am yerrez deg wul-im. Twalaḍ a mmi, ula dagi ulac. Wellah ma ẓriɣ a Nna Sekkura. Anda ara nnadi tura? Ula d nekk ur ẓriɣ ara anda ara nnadi fell-as. Ugadeɣ kan ahat ma yella kra i tt-yuɣen. Ah, lukan kra i tt-yuɣen lukan nufa-tt deg sbiṭar, neɣ lukan nufa-tt deg lkumisarya. Ɛid ccer. Ncallah ala lxir. Ula ar tt-yaɣen, ncallah. Ẓriḍ am d-iniɣ, yak ma awiɣ axxam ad testeɛfuḍ, eǧǧ-iyi nekki tura, ad nadiɣ fell-as akk sbiṭarat, alamma ufiɣ-tt-id. Ncallah. Hay. Neḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu. Ncallah war nenǧa. Ma nehlek ncallah ar neḥlu. Ad neḥlu si mkul lejraḥ. Leqlam iččan ifelfel, kul wanda yehmel, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is, ur yeɛqil ḥedd axṣim-is. Win yufan gma-s yewḥel, ar d as-ikemmel, yečča ula d aɛwin-is, yečča ula d aɛwin-is. Neḍleb Rebbi ad aɣ-yeɛfu. Ncallah awer njaḥ, ma nehlek ncallah aɣ-yecfu. Ad neḥlu si mkul lejraḥ. Azul. Ur ttaggad, ur ttaggad, ur ttaggad. Acuɣer ur tettqerrib ara ɣur-i? Ala, ala. Acuɣer ur teqqimeḍ ara zdaxel-inu? Ayen i yeḥma lḥal. Nniqal lliɣ daxel. Ẓriɣ. Isebbaḍen-im atan din i ten-teǧǧiḍ. Acu kem-id-yewwin ar da? Iyya, iyya-d ad tedduḍ ar daxel. Ayen i yeḥma lḥal. Yerna aql-ikem-id di lḥal. Ad kem-yentu usennan. Ataya. Uccanen. Ayɣer ara teqqimeḍ dagi? Kcem ar daxel ayen ad teqqimeḍ. Iyya. Ttut. Tqelliq ara. Iyya. Iyya, d ataya. Ttut. Iyya. Ḥader, ḥader iman-ik. S leɛqel, ḥader iman-ik. Ḥader ad teɣli. Iyya, iyya, qerreb-d. Ur ttaggad. Iyya, iyya, qqim. Qqim, ur tqelliq ara. Attan lmakla. Ɛeddi ad teččeḍ, ur ttsetḥi ara. Nekk i tt-id-ixedmen. Ncallah ad am-teɛǧeb. Nekk ad aliɣ ar taddart. Dinna ara nseɣ. Ar ṣṣbeḥ deg lehna ad d-uɣaleɣ. Atan yella kullec dihin. Yella weɣrum, kullec yella. Ayen i teḥwaǧeḍ rfed-it. Axxam d axxam-im, ur ttsetḥi wara. Nekk ad am-ǧǧeɣ lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mebla lemzeyya. I tmexluqt-nni, anda teqqel akka? Di ṣṣbeḥ ad ttnadiɣ fell-as. Ur tban la nettat la yelli-s. I nekk tura anwa ara yi-ixellṣen? Yiwen yenna-yas tenger, wayeḍ yenna-yas acḥal d-ǧǧiɣ. Kak qqareɣ ur d-tban la nettat la yelli-s. Di ṣṣbeḥ ad ttnadiɣ fell-as ur tt-ufiɣ ara. Kečč ay d-qqareḍ lexlaṣ. Yelli-s neɣ nettat, nekk d acu i d-uqar lmeɛna? Akka i iceɣben lekra-inu. Mačči d kemm i tt-iḍemnen abrid amenzu? D nekk i tt-iḍemnen abrid amezwaru. Ama ass-a mačči d ass-is. Ad k-qqareɣ ur d-tban ara. Efk-aɣ tawwurt. Ḥader, ihi d kemm ara ixellṣen. Akka ssmana ad d-ḍewreɣ. Ṣbaḥ lxir. Lxir. Semmeḥ-iyi kan, lsiɣ iceṭṭiḍen-ik. D ayen bezgen wayla. Ala, xaṭi, ulac aɣilif. Els, els ɣef yiman-ik. Wwiɣ-am-d cuca ad tesxelṭeḍ. Ula d nekkini heggaɣ-d lqahwa. Qerreb-d ad tesweḍ. Ala, ṣṣbeḥ ṣṣbeḥ akkagi, ḥemmleɣ ad qableɣ asif. Dayen, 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 berka. Ṣaḥit, ma ibarek Rebbi. Ini-yi-d, Amek tura kemmini, amek i d-tegriḍ dagi? Leḥḥuɣ, leḥḥuɣ, ufiɣ-d iman-iw dagi. Ayen, ur tesɛiḍ ara imawlan? Ttaf tqellqen fell-ak. Mmuten aṭas aya. D Ɛzizu i yi-d-iṛebban. Ula d nettat teqbel leɛfu Ṛebbi. Ah, ad ten-irḥem Ṛebbi akk, ad ten-irḥem Ṛebbi akk. Anda i telliḍ yak? Amek almi d-tusiḍ almi d da? D taqsiṭ meqqren. D Lḥaǧ Mbayer. Yal ass yettazzal-d ar lekra-ines. Ulac s wacu ara t-xellṣeɣ, dɣa ffɣeɣ-d. Ur tesɛiḍ ara s wacu ara txellṣeḍ? Ay. Argaz-iw yewwi idrimen iruḥ. Safi tzewǧeḍ? Pourtant tettbaneḍ meẓẓiyeḍ. Meẓẓiyeɣ, mmi. Zewǧen-aɣ zik. Urgaz-im, netta iruḥ, kemmi truḥeḍ, d aya, ur testeqsaḍ ara akk fell-as. Yewwi iṣurdiyen yeḥreq. Yewweḍ-iyi-d lexbar yemmut. Ad t-irḥem Ṛebbi, ad t-irḥem Ṛebbi ula d netta. Dderya tesɛiḍ? I keččini, weḥd-k i tettiliḍ dagi? Aql-in weḥd-i. Ula d nekkini luleɣ di temdint. Ɛaceɣ 10 snin di temdint. Asmi d-yewwi umɣar, ad t-irḥem Ṛebbi, la retraite, nuɣal-d ar dagi. Dɣa nxeddem tibḥirt, nxeddem tizizwa. Nesɛa axxam dagi kan di taddart, ad yek tiɣilt-agi kan. Ih, dagi nesɛa axxam. Yelha. Ma d gma-nni ameqqran, neǧǧa-t dinna di temdint. Netta i iwerten axxam dinna akk d tḥanut kan akka. Allah ibarek. Ayɣer teǧǧiḍ tura igad-agi dagi? Ṣaḥit, ṣaḥit. A xaṭi. Anef-as, anef-as. Ad ismiḍen kan, ad qqimen dagi, ad xeṣren kan, ax kan, ax. Ax kan, ad teččeḍ, ad teččeḍ tafeḍ telluẓeḍ. Ax. Sselṭra i waman. Mačči dagi axir? Zuzun. Yelha, yettrusu lxaṭer dagi. Mačči am zzhir-nni n temdint akk. Yella kra tebɣiḍ ad k-d-awiɣ? Atan ass-a ça va, lḥemdullah, cwiṭ cwiṭ. Ẓer ma yella kra lexbar i yi-d-tesferḥeḍ, a mmi, ttxil-k, sferḥ-iyi-d. Wellah ar bɣiɣ ad kem-sferḥeɣ a Nna Sekkura. Bṣeḥ Allah ɣaleb. Qelbeɣ-d fell-as akk ddunit. Sbiṭarat n temdint ḥewseɣ-ten-d akk. Allah ɣaleb, ulac. Ugadeɣ kan ma yella kra i s-yeḍran, u nekkni laxbar. Ahat ur ttqelliq ara. Ncallah ur s-iḍerru uma d kra. Ata Diddu Maǧid, yuɣal d izem, Allah ibarek. Ihi nekk ad ruḥeɣ a Nna Sekkura. Ruḥ a mmi. Nniɣ-am a Baya, ɣelben wussan tibeṣlin. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Cukkeɣ mazal ddunit ad tḍul nekk yid-m. Amek? Tqebleḍ ad tzewǧeḍ yid-i? D tidet-ik? Ih, s tidet-iw. Sslam ɛlikum a ccix. Wa ɛlikum sslam wa reḥmat Llahi taɛala wa barakatuhu. Ɛeslama-k, acḥal aya ur d-tbaneḍ? Yak labas? Wellah labas a ccix. Lḥemdulillah. Yak teẓriḍ nekk d ameksa lmal, efk-iyi kan lexla. I keččini amek i telliḍ a ccix? Wellah lḥemdulillah, neḥmed Rebbi ad t-neckeṛ. Lḥemdulillah imi telliḍ bxir a ccix. Wellah ar ass-agi ar qesdeɣ-k-id beddemma a ccix. Ɣef yiwet n temsalt, wellah ar tceɣɣeb-iyi mliḥ. Tella yiwet n teqcict, tusa-d ar taddart. D tagujilt ur tesɛi ara meskint imawlan. Dɣa iqsed-itt Salem i zzwaǧ n leḥlal. Salem, mmi-s n Ɛetman. Terḥem Rebbi. Iwseɛ-as fell-as. Meskin ur d-yufi yiwen ar tama-s. Yerra-d ar ɣur-i. Dɣa tufiḍ-iyi deg uɣbel ameqqran. Nniɣ-as ad rreɣ kan ar ccix, netta kan i izemren ad yi-tt-id-ifru. Amek i ilaq ad nexdem, ad nessemlil arrac-agi s leḥlal? Dɣa ad d-iniḍ d acu i d-yenna ccreɛ Rebbi d nnbi deg temsalt-agi a ccix. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Tamezwarut ad tṣelliḍ ɣef nnbi tlata tikkal, ṣelli ɣef nnbi. Ṣella ɛlihi wa sellem. Rnu ṣelli fell-as. Ṣella ɛlihi wa sellem. Rnu ṣelli fell-as. Ṣella ɛlihi wa sellem. صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. Yella yiwen lḥadit i d-yeqqaren: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Deg lǧiha n uqcic, mačči d aɣbel. Ma ur yesɛi wara lwali, yezmer ad yili netta d lwali n yiman-is. Deg lǧiha n teqcict, ilaq ad tesɛu lwali. Walakin ma yella teḥṛes tegnit fell-as, ur tesɛi wara lwali, d lɛuqqal n taddart ara yilin d lwali-ines. Ɣef wakken i k-ssneɣ, keččini d lɛaqel, u d argaz lɛali, Allah ibarek. Ad k-iɛuzz Rebbi a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ajmaɛin. Ihi lwelga-agi ad tili ddaw leɛnaya-k d lamana deg temgerḍt-ik. D kečč kan ara tt-yessetren, u ad k-yesseter Rebbi ddunit d laxert. D aya ara k-d-yini ccix. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix mliḥ. Wellah ar tekkseḍ-d yiwen uɣbel annect-ilit. Annect-agi d lwaǧeb-iw, d lwaǧeb-nneɣ nekkni. Aɣbel deg-neɣ. Ihi ǧǧiɣ-ak lehna a ccix. Awi tayeḍ. Lawan deg i yi-teḥwaǧem, teẓram anda ara yi-d-tafem. Ncallah ad d-yaweḍ wass-nni a ccix. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ. Azul fell-awen. Ala, slama-k a Salem. Tkecmeḍ d amucen, ur k-id-sliɣ ara. Ça va, ur ken-yuɣ wara? Labas. Ya Rebbi, lḥemdullah. Ih, aql-ik-id tessarut deg ufus. Mazal-itt tleḥḥu tberwiṭ-nni. Mazal-itt, mazal-itt tleḥḥu, mazal ad telḥu. Akken i k-qqareɣ, bedd ar ɣur-s. Takeṛṛust d l'entretien, zzit deg lawan, ur ttagad ara. Kullec deg lawan, ttɛawadeɣ zzit, les filtres, kullec, kullec di lawan. Akken, akken, takeṛṛust am tgecrirt, ḥerz-itt, ad k-teḥrez. Akka? Ih, efk-as régime, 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 telḥuḍ. Ad k-tawi ɣer Tamnarast. Ar Tamnarast? Ih, am akken i k-d-nniɣ, takeṛṛust am tgecrirt, ma teǧǧa-k tgecrirt, tzemreḍ ad tedduḍ, ad teɣliḍ. D tidet, d tidet, ur tezmireḍ ara. Ih, i taddart amek? Ḥaca tt-yaɣen taddart, yeɛni, wellah ma ttaliɣ akk. Zgiɣ deg wasif. Tikkelt d afras, tikkelt d alqam, tikkelt d abraz. Rriɣ-tt-id d lǧennet, Allah ibarek. Allah ibarek, Allah ibarek. Ad iniɣ ihi, tewwiḍ tiɣrasin. Wwiɣ-t-id, wwiɣ-t-id tiɣrasin. Akken i k-qqareɣ a gma, xdem, xdem, xdem. Ur ttett ara kan, ceggeɛ-d cwiya n tamemt. D kečč i d amezwaru. Ad d-neḥleɣ kan. Karim d amezwaru. Ih, ula d dadda-k atan dagi, ur ttagad ara. Ad k-iḥrez. Ceggeɛ-d kan, ur ttɛettib ara. Kečč ceggeɛ-d, nekk ad k-in-ceggɛeɣ. Ad k-iḥrez Rebbi, ula d nekk i ttekleɣ, ula d nekk i ttekleɣ. Nniɣ-as, mačči f ccɣel-agi i d-rziɣ. Xir, ncallah. Aql-ik teṭṭalayeḍ. Di taddart weḥd-i kan i ttiliɣ. Alors, nniɣ-as, ula nekkini, ad xedmeɣ axxam ula d nekk. Allah ibarek, Allah ibarek, wagi d lexbar yessefraḥ, ad ɛawdeɣ ad sellmeɣ fell-ak. Anda s akka tagi? Ihi, d tabaɛṭ i la famille. Ala. Ih, dinna, ihi, i taddart, akka di taddart cerken akk iẓuran, cerken idammen. Même di taddart xaṭi. Acu-tt akka? N dagi, n temdint. Dɣa Allah ibarek, anda yella lmektub dinna. Imi dagi tamdint, meḥsub atan dagi dadda-k, ad dduɣ, ad nehder akked imawlan-is, ad ɣ-tt-id-fken, u Rebbi kbir. Ɣafin. Tanemmirt-inek. Meɛna, imawlan-is mmuten, ad ten-irḥem Rebbi. Dɣa tṛebba-tt-id yaya-s. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi, maɛlic, ad nehder akked yaya-s, d tamɣart n lbaraka. Ad tt-irḥem Rebbi ula d nettat. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ur ttagad, ur ttagad, atan dagi dadda-k. Ad nehder d win yellan, ad nehder yid-s, ad nehder d ɛmum-is, ad nehder d xwali-s, ad nehder, ad nehder win yellan, ad nehder. Ad ɣ-tt-id-fken, ad k-tt-id-nawi, ad k-tt-id-nawi, ur ttagad ara. Ur cukkeɣ ara. Ulac win tesɛa. Amek ulac win tesɛa? Ih, ur tesɛi ara xwali-s, ur tesɛi ara ɛmum-is. Amek ulac, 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 ulac? Ulac. Salem! Waqila keččini, melmi i tt-id-tjebreḍ syagi, ad tt-tɛuddeḍ sya. Ayen daɣen? Amek ayen daɣen? Tebɣiḍ ad ɣ-id-tsekmeḍ yiwet ur nesɛi ara imawlan, ad tt-id-tawiḍ ɣer ɣur-neɣ? Ur tesɛi ara imawlan, mmuten, ad ten-irḥem Rebbi, i nettat d acu i tt-yuɣen, d acu i texdem? Ah, i d-tuqeɛ deg-s nettat ara k-id-hedreɣ fell-ak keččini. I nekkini meḥsub yella kra i ixuṣṣen? Ad nefk-ak ara tjebdeḍ, ad tjebdeḍ, ad yeqqers. Yyah. Ẓriɣ, ma d akka ara yi-d-tiniḍ, ɛafeḍ, ɛafeḍ yis-k. Akka? Nekk nwiɣ d gma, d kečč ara d-afeɣ ar tama-w. Ara k-qqareɣ ɛafeḍ! Ih. Ad k-ibarek Rebbi. D'accord. Ketter xir-k. Ketter xir-k. Meskin. Ad dduɣ yid-s ar txennasin-is. Yebɣa ad d-yawi yelli-s iberdan, ad s-dduɣ. Awah. Ur tettbeddileḍ ara.